啊，对，是的。我们这在富士堡。你去马来西亚？对，是的。早安，你一个人呐、啊？他有他阿姨来过来的啊，对，谢谢。那么高，ini Dokter ini ya, ketua Dokter Onkologi yang di lantai 6. Jalan udah pernah ketemu ya. Ini ada Dokter Tim dari Medan. Oh iya. Medan, ni senang ya. Dari mana kok? Jakarta. Semarang. San Paulong. San Paulong 是从雅加达的办事处是吧？嗯，从雅加达。Berarti dari Jakarta ya perwakilannya. Iya. Dari Jakarta.Nah, seperti ini, batang sayur itu jangan dimakan, nggak boleh, itu susah dicernanya. Daging babi itu boleh nggak? Soro kei maju ro, kaji ro, boleh. Masih, masih. Sesuai ini ada. Yang lunak lah, yang lunak semuanya. Masih. Fan ya kei. Boleh. Ya, nasi lunak, lembek. Nasi, apa, ayam lah. Intinya semuanya yang lembek, yang lunak, yang gampang. Sayur-sayur.kalau sayur yang berampas itu susah keluarnya. 水果也最好吃那种软的，香蕉啊、火龙果啊这种哈。Buah-buahan juga pilih yang gampang ini apa dicerna seperti pisang atau bengkak tangannya. Jadi bengkak. Sakit ya? Mulai enggak? Tapi udah kempes sekarang. Kemarin bengkak segini. Tapi ini udah kempes, ini udah longgar nih. Cepat. 就是前天很肿了，现在都已经缩小了，这个都你看到缩掉了。慢慢就缩缩了，慢慢就吸收了。要慢慢就比上面要让那姐姐比哎那个的更大些了。它也要长起来了。然后大家都是在不来动步呀。你阿丽莎就搞的。啊，眉毛。真的，真的。还有胡子来了。胡子也长出来了。没关系的，这个是荷尔蒙的药的关系。帮阿杜带点欧巴荷尔蒙去。啊，啥病啊？安静养的。他现在还有血尿吗？是膀胱癌，膀胱的，不是 prostate， 膀胱。对。然后呢，他没有，他做过切除、刮除，就是在膀胱镜下刮除，刮了以后就膀胱灌注，局部的化疗。对，因为他不愿意做全部全切的一个手术，所以只是做局部的刮除。刚淋巴这些都没问题，甲状腺也没问题，就是栓塞、颈动脉都有。是不是？啥病啊？啥病啊？不痛，不痛，不痛。哈，他放了。免单呀 ，Doctor Lee。dari mana sakit？ Saya dari kantor perwakilan. Oh, perwakilan. Jakarta 要小白啊，那个他总共是放多少次啊？有住着的。